andithandi umuntu xa efikile apha endlini afike ajaje ufike umntu enento aziphawulayo xa efikile endlini ezovizitha. Andiyifuni loo nto leyo. Umntu afika abone impuku apha endlini, xa ebona impuku afune undinceda athi undiofarele teksi uba ndizibulale. Khange ndithi ndifuna uzibulala mna iimpuku ezi. Uthi uyanceda kodwa ubulala iimpuku. Awuyazi i-relationship yam nezi mpuku, awuyazi uba ubudlelwane bethu buyintoni na nezi mpuku. Wena uyafika ufuna uzibulala wena. Awuyazi kodwa ufuna uthi uyanceda. Ziyandinceda ezi mpuku. Xa ndonqena uklina apha kuchitheke ukutya phantsi. Xa ndivuka ekuseni kwakutya kusekho kuklini phantsi, kuklini, ziyandinceda. Wena uyafika ufuna uzibulala. Andidibani nomntu onjalo ke mani, andivani naye umntu onjalo. Awuyazi nyhani, xa kunzima apha ndingenasishebo nam, ndingenasishebo apha endlini, kunzima kungekho kutya. Ezaa mpuku ezi ufuna uzibulala wena ziba luncedo kum. Wena uyafika nje ufuna undinika ireteksi ubulale impuku. Andifuni into onjalo. Andidibani nomntu onjalo ngeempuku zasekhaya.